ncaim mus tau ntau lub xyoo. Es kuv nkauj Hmoob nyob li cas lawm? Txog ntua ntawm uas lub hab dib hab muag dib lawm na. Tsheb los los kawg li na. Txog ntua ntawm lub hab dib uas hluas nkauj Hmoob hav Vaj Sab lub hab dib muag dib yav puag thaud na. Nco nkauj Hmoob ntxim hlub muag dib yav ntuj thaum ub na. Thaj tsam no ces yog yuav nce pem rau pem zos hauv Vaj Sab ntawm no na. Li nej pom ntawm no ces daim paib lub npe zos ntawm lub zos no. Npe Nplog ces kuj yog li daim paib nej pom no ho, npe Hmoob ces lawv kuj hu ua hauv Vaj Sab. Ntawm no kuj yog ib lub tsev kib tshuaj yej, yuav tshuaj yej muag na. Ces peb yuav sib cog los mus saib rau yav puag pem na seb zoo li cas na. Thaum pom lub hab dib no kho siab kawg, thaum muaj hluas nkauj muag dib. Nag tig pem no. Maiv Vwj, ob peb hnoos ko loj tej saib na. Tig pem no na. Tig kiag los, tig kiag pem no. Saib, saib me ntxhais zos hauv Vaj Sab ntawm no, no coob tiag tiag na. Coj nej saib me ntxhais nyob zos hauv Vaj Sab ntawm no. Coj nej saib tus no, tig no. Koj npe hu cas? Kuv npe hu Ios. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lauj. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 12. Muaj 12 xyoo na. Me tshaj plaws na. Muaj ib tug tom no thiab. Tom no thaij thiab no. Tus tom no txaj muag tsis kam tig los tig tom no. Tsis kam tig ces coj nej saib tus no. Tus nkauj tshaj plaws na, nyuam qhuav loj na, leej twg nyiam tsis txoj tau ob peb hnub loj tau na. Nyob rau lub zos hauv Vaj Sab na. Tuav lub no, tuav no thiab duab. Dai no, dai no. Zoo yom, nim no nej caum qab los kuv coj peb mus saib ntawm lub zos hauv Vaj Sab thaj tsam ntawm Dawm Txhais na. Ntawm no ces ntawm thaj tsam Dawm Txhais, ho nyob rau yav puag saud no ces nws yog nyob rau saum roob uas lawv hu tias saum Hav Npos. Thaj tsam tim no yog puag tim uas tog tim zos Tshiab lawm na yom, cov Hmoob los nyob Tshiab tid ces lawv muab hu zos Tshiab. Thaj tsam ntawm Dawm Txhais ces zoo no. Ces coj peb los saib lub hauv hiav tom no na. Muab Vaj Sab lub hiav ces no tom no, no yog ntawm muab Vaj Sab lub hauv hiav. Cov tub ntxhais kawm ntawv ces kawm nyob rau ntawm no. Thaj tsam tim no kuj yog uas cov Hmoob kuj nyob tim no, cov kwv tij Hmoob Lauj kuj nyob rau thaj tsam tim no rau pem qaum kev no tag nrho los li no na. Ces peb sib, ntawm no na, qhov chaw nej pom ntawm no ces yog qhov nram ob lub me tsev no ces yog tsob txhais. Txhais, txoj kev no txoj thaum lawv ua daim nas ua nyab nqos qe ces tus nyab ntawd tuag lawm ces tus hluas nraug caij tus nees tuaj pais nram tus nyab ces yog taug txoj kev no tuaj mus, tuaj mus qhov no rau puag pem lawm na. Ces nram nej pom nram qhov tiaj no ob lub tsev no ces thaum yog tsob txhais loj loj nyob ntawd na, ces lawv thiaj muab hu Dawm Txhais no na, lub zos no ntawm thaj tsam no hauv Vaj Sab no. Pom huab niab xwb na, kho siab kawg kiag. Cov Hmoob tab tom tuaj mus teb li nej pom ntawd na, cua tuaj txias zias, pom huab niab xwb, kho siab zim xwb, tseem zoo no thiab na. Ntawm no na. Zoo ntawd, cov uas nyob rau tim no ces kuj cov los tshiab, cov kwv tij los tshiab los rau nraum los nraud lub zos Roob Nyos nraud los nyob tshiab no na. Cov kwv tij los nyob tshiab, cov nej pom ua ib koog ib tsob ib tsob nyob rau tom no los yog tias thaj tsam ntawm no, cov ib tsob ib tsob ntawm no ces kuj yog cov tshuaj yej uas muab hauv vaj sab cog tau dej muag rau Suav, Suav tuaj yuav coj mus haus na. Qhov no puag nrad ces kuj yog kwj ha thiab, no kuj yog sab nraud cov kwv tij Hmoob Roob Nyos los nyob tshiab nraum no. Yog li peb coj nej los yuav mus rau mus saib rau nraum no. Ces peb los saib rau nraum lub zos loj no no, nraum hav npos no no na. No na, thaj tsam saum hav npos saum roob saum no, kuj nyob rau li ntawm nej pom no ob tsob ntseej no kuj nyob tau ntau xyoo ntau pua xyoo los lawm thiab, lub zos no kuj nyob ntev los lawm. Peb nce saum no peb yuav los mus saib uas hauv tiaj, hauv hav npos, hauv uas nws npos npos ces lawv thiaj muab hu hav npos no na. Peb mus saib saum no kuj yog Hmoob hauv vaj sab uas nyob ntawm thaj tsam hav npos no lawv cov nkauj npua. Raws nej pom no kho siab kawg li na, tseem zoo li yav ntuj thaum ub, kho siab tshaj plaws. Thaj tsam hauv npos hauv no ces kuj zoo li no na yom. Tim no ces kuj yog tim tiaj tim no. Qhov no ces kuj yog thaj tsam ntawm thaum xib hwb Kawm Muas lawv tuaj ua daim nas uas nyab nqos qe na. Leej twg xav saib daim nas ntawd los mus sau hauv YouTube thiab na. Ntawm nej pom uas hauv lub tsev, lub tsev ko daj daj hauv na yom, ces kuj yog lub tsev thaum uas xib hwb Kawm Muas lawv ua daim nas nyab nqos qe ntawd, xib hwb Kawm Muas tus hluas nkauj, xib hwb Kawm Muas tham uas nws lub tsev ces yog lub tsev ko daj daj hauv. Tam sim no ces kuj hloov lawm. Thaj tsam nyob tom no ces kuj yog ntawm uas tus tub ntsuag nws yawg nkawd lub tsev nyob rau sab tod lawm. Ces ib pliag kuv mam li coj peb mus saib ntawm no, ces kuv coj peb los saib saum no ua ntej tso na. Los peb nce mus saib saum no, peb nce mus saib puag hauv tiaj puag hauv no hais tias nws kuj zoo nkauj npaum li cas, nyob tau kho siab npaum li cas no na ib tsoom me phooj ywg. Ob hnub no ces twb yog caij txiv ntseej no zoo no lawm, kuj tseem xov tau kev zoo li no mus, nyob tau kho siab tshaj plaws na. Peb sib cog mus saib seb zoo nkauj npaum li cas na yom tsoom me phooj ywg. Ntawm no na, qhov nej pom ntawm no ces kuj yog thaj tsam ntawm hav npos. Thaum muaj cov ntoo loj loj no ntxoov ntxoov ces npos npos, ces lawv thiaj muab hu ua hav npos no na. Cov tshuaj yej nyob pem lawv qaum tsev pem no kuj cov tshuaj yej lawv cog tau dej muag rau Suav. Thaj tsam nej pom nyob puag tim uas zoo li cov qub teb mos mos tid ces nws tsis yog nroj, nws yog tshuaj yej na, lawv puav leej cog tshuaj yej xwb na. Nyob rau hauv no ces yeej kho siab tshaj plaws li na. Ntu kev nkhaus ntawd pais nrad ces kuj ntawm daim txhais lawm. Yog qhov puag ta kuv tsom nej saib dhau los, qhov no mus tid ces kuj yog daws pem rau thaj tsam puag tim zos tshiab puag tid lawm. Nej pom ces nyob tau kho siab tshaj plaws li na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces cua tuaj txias zias xwb, pos huab niab, kho siab zim xwb. Tej me ntoo cov ntseej no yeej loj tshaj plaws nyob rau saum no. Tim no ces kuj muaj ib co tsev nyob rau tim no lawm thiab, nyob tau kho siab tshaj plaws. Muaj uas ntau khub nkauj nraug sib hlub tshaj plaws nyob rau lub zos Vaj Sab no, uas yeej tau muaj keeb kwm cia, muaj dab neeg faus cia tseg rau lub zos hauv Vaj Sab no lawm na tsoom me phooj ywg. Yog tau muaj cov qub nkauj qub nraug rov los pom tej qub chaw nyob thaud ces yeej muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj nyob coob coob ntawm uas tsob ntseej, ob tsob ntseej ntawm cov ntseej loj loj no ne. Muaj ntau khub nkauj nraug tuaj nyob ntawm no sib hlub ntsia lub zos hauv Vaj Sab, tuaj nyob lam cua, ces tuaj txias zias xwb rau pom tej qub chaw no kho siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Leej twg tau los, tsoom me phooj ywg, tam sim no ces nej sib saib os, Tej nkauj npua no ces nyob nphob xuav cia, tsis muaj ib tug npua yuav los nyob tej nkauj npua no. Tej chaw thaum ub hluas nkauj hluas nraug tuaj nyob sawv ntawm no saib lub zos hauv no ces nphob xuav cia. Nkauj npua ces nphob xuav xuav li no lawm xwb cov phooj ywg, kho siab zim xwb. Rov qab los mus tsev mas kho siab kawg kiag. Ces thaum nej pom tej nkauj npua no nyob nphob xuav cia li no xwb, tsis muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj nyob zoo li yav thaud lawm na. Nphob xuav xuav tsis muaj npua nyob li lawm. Tej niag tawv txiv ntseej lwj no lawm xwb, cas tsis pom tej qub pob kws lwj li na, pom tej tawv txiv. Tej me nkauj npua los tuag nrog tag. Zoo li no tsis muaj ib tug tsiaj nyob hauv, nphob xuav xuav tuaj nrog tas li no xwb. Tej me kev no los tuaj nrog tas li no. Ces pom Hmoob ncig mus mus los los hauv lawm xwb. Ntawd cov phooj ywg, kho siab kawg nkaus li na.